Tuni in ah, hiah, Pi Sangi pen, dena zong tawmkhat ka na kidot khak, ka kiho khak uh ciangin ah, UPCM a din cil a kipan, tunung deuh mah ciang, PLM president a sem hi mawk ahi ve. Halleluiah! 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 Hih ci banga khanu khapate, khapi khapute Topan hong tonpih in ah, i khawmpi ah hong puak pen kei bang ka khitui luang ahi ve. Bang hang? I thupha le khagui a kizom ahi ve. Pa Deih Mang in bel khanggui ci-in ah, tua ka gen pen khagui hi mawk ahi ve. Amen. Khagui a kizom suk hi ta hi. I nu, i pa, i pi, i pute kha lamah hong ding in ah, a khagui hong kizomsak hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna pahtawina tang ta hen. A service ka dot ciangin ah, appointment a piak lian uh a sep toh pen kum 39 sung a sem hi zen ahi ve. Appointment lo a a sep pen kum 2 khawng tawh gawm lehang kum 41 bang a sem hi. Halleluiah. Kum 41 tawh i teh ciangah kei bang hong khangno kik sizen ka hi ve. Gengen leng gen hi tampi tak om ahih manin ah, tuni-in ah Pi Sangi le hong leksak ding, kam hong leksak ding Siapa Sia Ton Thang, khutbetna tawh khatvei muak kik leuleu ding ne le. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. အင်မတန်မှ ချစ်စရာကောင်းတဲ့ ဆရာကြီးများ၊ မြန်မာပြည်ကလာတဲ့ ဆရာကြီးများနဲ့ ဒီမှာ Nashville မှာ အမှုတော်ဆောင် ဆရာကြီးများ။ Siapi sianeute tungah lungdam ko ing ei ci. မိခင်များ၊ ချစ်သောမိခင်များ၊ ka hmangaih nute zawng zawng leh Kong it nu le pate khempeuh. He laia pa thukhawmte zawng zawng. Hih takah papi a tukhawm khempeuhte. Kan rawngbawltute duhawm tak tak mai. I Pasian nasem ithuai mahmahte. Kan fanu kan fapa hmeltha tak tak mai. I tanu tapa melhoih nonote. Thlarau Thianghlima khatte hmel ka hmuh hian. Kha Siangtho tawh a kidim melhoihte kong muh ciang. Ka thinlung a hlim a. Ka lungsim lungdam in. Ka ai lawmna hi ka awm tawh lo. Hih sangah lungdamna a lianzaw om nawn lo hi. Vawiin hi, halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vawiin in zavaiin Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a che u. Tuni-in a vekpi un ah, Jesu min tawh kong nosiat hi. Pathian pakhat Lal Isua. Pasian khat bek Jesu. Rinna hmun khat. Upna khat bek. Baptisma pakhat. Tuiphumna khat bek. Vawiinah ringtute hmel duhawm tak mai ka hmuh hian. Tuni thu um tate, Khristian Zion tate kong muh ciang. American ramah hetiang hmel hi ka hmu phak ang tih ka ring ngai lo. America gamah hih bang melte mu ding ci-in ah ka sun mang le ka zan bang zong ka lungngaih zawh ngei lo. Kohhran dang tam tak hnenah chuan ka kal a. Pawlpi tamtuam, pawlpi tuamtuam tampite lakah pai khin a. Mahse hetianga Pentecost kohhran mi thianghlim Lalpan a lawr turte hmel hetiangah hian mi tam hi ka la hmu ngai lo American ramah. Ahi hangin ah, halleluiah, Pentecost tate, halleluiah, Pentecost tate hih bangah a tam, halleluiah, mel khatvei zong ka mu ngei nai kei hi. Chu chu engvangin nge ka sawi theih? Tua pen bang hang a ngen thei ka hiam? Pathian pakhat Lal Isua ringtu. Pasian khat Topa Jesu umte. Thlarauva din kohhran. Kha tawh a suak pawlpite. Lungpui chunga rem chho Lal Isua rem chho. Suangpi tungah a kilam Jesu phuhsa pawlpite. Thlarau Thianghlima nun thara nungtute hi. Kha Siangtho la upna khat a luangkhawmte hi hi. Halleluiah. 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 Nakinah chuan Lal Isuan a mo turin min la hruai dawn a ni. Den ciangin a sawt lo in ah Jesu in a mo dingin hong la ding a. Chuvangin inring rengin i awm ang u. Tua ahih manin ah kigingsa in om den ding hi hang. Vawiinah i Thlarau Thianghlim i dawn leh i khang khan awm reng rawh. Tuni a na ngah Kha Siangtho bangin ah kiptak le khotak in om tawntung in. Khami Thlarau Thianghlim mel ai kha i chhit reng chuan. Tua Kha Siangtho hong letna pen na khahsuah kei nak leh. Lal Isua mo neitu a lo kal hunah chuan. Jesu in a mo neite la dia hong pai hun ciangin. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. I muthilh lai pawh ni sela. Zan a na ihmut laitak nangawnin. I hnathawh lai pawh ni sela. Na nasep laitakin. Kalkawng a i kal lai pawh ni sela. Lampi a na pai laitakin. Motor a i kal lai, i khalh lai pawh ni sela. Motor hawl a lampi a na pai laitakin. Lalpan a la tho tho dawn che a ni. Topa'n hong la tho veve ding hi. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Amen. Oh, Thlarau thlarau mite hmel muh le a inn bul a om hi a va nuam teh lul e. Aw, kha mite tawh kikhalkhop nuam zen si e. Vawiin ni ah hian Tuni in ah American Tamara Trump-a thu sawi dawn sela ti sela. Tuni in ah America Donald Trump in thu gen ding hi hong kici zen leh. He lai hmunah nen hian khawiah nge i kal duh zawk dawn ti ta se. Vawiinah thlarau mite, Pathian mite nen an kal ka thlang zawk ang. Koi lai-ah na pai zaw ding hiam ci-in ah deih hong kitelsak leh. Hallelujah. Pasian mite le kha mite na pai zaw ding hi ci ka tel ding hi. Chu chu engvang nge? Tua pen bang hang hiam? Ka unau tak takte leh ka fate hnen a nih avangin. Ka pianpih sanggamte le kha sungah ka suahpih ka tate kiang ahih manin. In bulah hian ka hlim a. No tawh omkhop, no kiangah Topa Jesu tawh phatkhop nuam ka sa hi. In bulah hian awm nuam ka ti a. No tawh khalkhop pen ka khamuang ngiat hi. He hmun ka chhuahsan hnu pawhin ka theihnghilh ngai lo vang. Hih mun pan ka paikhiat ding uh in ah ka mangngilh ngei kei ding hi. He leiah kan intawh leh tawh loh pawhin. Hih lai munah i kituntuah kik nawn kei zongin. Lal Isua hnenah Lalpa Lal Isua kan fak zau dawn a ni. Topa Jesu kiangah Pasian um mite. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. I'm the phone minister and the speaker no way. Hallelujah. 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 Hey, hallelujah. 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 Oh, Zion fate. Zion fate. Hallelujah. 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 Amen. Lalpan ropuina chang vek rawh se. Topa min thang thupina tang ta hen. Lalpa ropui ber rawh se. Topa thupi pen ta hen. Lalpa ram lo thleng rawh se. Topa min thang tawntung ta hen. Vawiin ang hian englai pawhin Lalpa ram lo thleng zel rawh se. Topa gam zai zel ta hen. Hallelujah. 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 A va nuam em. Amen. Vawiin ang nuam mahmah hi. Tuni i kikhalkhop biakpiakna i bawlna ah. He laia kan thalai, kan fanu, kan fapate leh naupangte. Hih takah i khangno, i tanu, i tapate le naupang Sunday school te. Thlarau a thuam khan han awm a, Lalpan han fak kha. Kha Siangtho in ah a pum tungah kha sathau nilh hi ci ka mu hi. Ka thlarau mit lam hian a rawn thlir ta a. Ka kha mit in zong hong mu in ah. Aw, a mawi ka ti lutuk a, ka en kham lo. Aw, et lawm sia ci-in ah et ka cim thei kei hi. Aw, kan ram dung leh vangah. Pasian khavang nuai-ah. He lai ramah pawh ni se. Hih lai mun pan ahi zongin. Hetianga kan thalai ten. Hih banga i khangnote. An chakna zawng zawng. A hatna khempeuh uh tawh. An thlarau zawng zawng a. A kha nei khempeuh uh tawh. Lalpan chawimawi a lam hi he lai hmunah ai hian a awm tawh lo vang. Topa phatna biakpiakna pia hong lam uh pen lawm ka sa hi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa i chawimawi zel ang u. Topa phat zel ni hi hang. Lalpa thlarau hi rap bet suh. Pasian Kha Siangtho pen siksip kei in. Lalpa thlarau hi chawisang rawh. Topa Kha Siangtho pen lamto in la tawisang in. Hallelujah. Amen. Lalpa thlarau i chawisan chuan. Topa hoihna na tawisan leh. I nun ram hi englai mahin a lungngai ngai lo vang. Na nuntakna khuahun sungah na lungkham hun a om ngei lo ding hi. A hlim reng dawn a ni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 1973 March thla aṭang khan thlarau ka dawng ve a. 1973 March kha in ah Kha Siangtho ka ngah ve a. Chuta ṭang chuan vawiin ni thleng hian ka hlim a ni. Tua kipan tuni dongin ah ka lungdam le ka khamuanna bei ngei lo hi. Hallelujah. Amen. Vawiin ni ah pawh hian Pathian thlarau Pentecost ni a lo thleng dawngtute hi an inchhir ngai lo vang. Tuni in zong Pasian Kha Siangtho Pentecost a Kha Siangtho ngahte kisik hun om ngei lo ding hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aw, ka fanu ka fapate uh, in vanglai kha Lalpan a duh a ni, Lalpa chawimawi rawh u. Aw, ka tanu ka tapate aw, na thahat lai, na tuai lai mam no, Topa nang zang nuam hi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hmeichhe mawl tak ka ni a. Numei mawlmang tak zong ka hi a. Thiamna lamah ka sang lo. Siamna lam zongah sanna ka nei kei hi. Mahse Lalpan min hmangaih tih ka hria. Ahi hang Topan hong it mahmah cih ka tel hi. Ka pawn lam ṭhatna te. Ka pualam hoihna. Ka thiamnate. Ka siamnate. Ka felna zawng zawng hi. Ka kicinna khempeuhte. Lalpa hmaah chhuan tur nei lo mah ila. Topa mai-ah kiselhpih ding khat zong ka neih loh hangin. Lalpa chu ka hmangaih avangin. Topa ka itna hangin. Ka thinlung lam min en ṭhin a. Ka lungsim sung tawh ngen zel a. Chuvang chuan he hna pawh hi vawiin thlengin ka thawk thei a. Tua thu hangin ah hih Pasian na tuni tan a sem thei ka hi hi. Sorkar hna hi kum 33 ka thawk a. Kumpi nasep pen kum 33 bang ka sem a. Kum 20 chhung hi number 3 Defence Industry ah final inspection ah hmeichhe in charge in ka thawk a. Kum 20 sung pen numei makai lubawk sin ah tua bang na naseptehna ka ngah ngei hi. Hna ropui tak kan thawk a. Na thupi ka i sem a. Nimahsela kan hnathawh kha ropui mah se. Ahi hangin i nasep a thupi ahi hangin. Ka rilru hi a thlamuang thei reng reng ngai lo. Ka lungsim i khamuanna nei thei lo a. Engvang nge tih chuan. Bang hang hiam aw ka cih ciangin. Raldona mite thihna turin hna nasa takin kan thawk a. Galdona mite si theihna ding zong ah na tampi kisem a. Chuvangin ka kut hi a chang chuan Lalpa hnenah, "Aw, min ngaidam rawh, Lalpa," ka ti ṭhin a ni. Tua ahih manin ah ka ihmut zan khit hun ah Topa hong maisak in ci-in ah thu ka ngen zel hi. Thlarau bo chhanchhuahna ni lo a. Khamangthangte gupkhiat ding a nasem hi loin. Mite thih tam tak an thih theihna tura thawk a nih avangin Pathian hi ka hmaizah em em a, ngaihdam ka dil ṭhin a ni. Mite sihna dingin a nasem ka hih manin ah Topa tungah mawhmaina ka ngen zel hi. Chumi hnuah chuan. Tua khit nungah. Ochhohmu zungah kum 13 ka thawk a. Makai zumpi kum 13 ka sem a. Chumi hnuah chuan kum 57 niin 2007 ah khan pension ka la ta a. Tua khit ciangin ah kum 57 ka hi a, 2007 ciangin ah pension ka la hi. Tichuan kohhran lamah chuan. Tua khit ciangin ah pawlpi lamah. Kan kohhran din hei 1973 an ti a. Pawlpi din kum pen 1973 kum kici in ah. Kei chu 1965 December thla khan Isua hmingin baptisma ka chang tawh a. Kei pen 1965 kum in ah Jesu min a mawhmaina ka na la khin hi. Hallelujah. Chu ka chan lai chuan Lal Isua hming hlutzia te, a hming a sual ngaihdam nana baptisma a dikzia te, Pathian pakhat a nihzia te pawh ka la hre lo. Tua Jesu min a mawhmaina ka laknate, Jesu Pasian khat a manna le Jesu min a kituiphumna a man taktakna thu ka telcian zo nai kei hi. Nimahsela chumi hnuah chuanin kan lo awm chho zel a. Tua ahih hangin ah tua khit nungah hong paito, hong paito in om to zelin. Baptisma hi chan leh ka duh a ni, ka chan lai kha ka lungawi tawk lo. Lal Isua Pathian a pawh ka pawm lo va, ka hre chiang bawk hek lo. A hming a sual ngaihdam nana baptisma pawh a dikzia pawh ka hre lo ka ti a. Tua laitakin ah, nakpi takin ah, Jesu min a tuiphumna ahi zongin ah, ka lungsim tah in ah, ka telcian zo nai kei hi ka ci hi. Ka chang leh dawn a ni ka tih leh kan hotuten min pawmpui si lo va. Mawhmaina Jesu min in ah, kituiphum kit hi ci-in ka gen ciangin ah, ka upate le i makaite hong phal nawn lo hi. Tichuan ni khat chu hei Sia Michael a tlangval lai hian. Tua khit ciang ni khat pen Sia Michael vanglai hun in ah. Rangoon lamah rawng a rawn bawl ta a. Zangkong lamah gospel hong paisuk in. Chutih lai chuan 1986 kha niin ka hria. Tua hun lai pen 1986 kum hi ci-in ah. Chutih lai chuanin sikserin na tak maiin ka na a. Tua hun laitakin ah khuasikpi natna in ah ka thuak a ka gim mahmah hi. Ni 17 chaw ei lovin ka awm a. Ni 17 sung an ne lo tui dawn lo ka om hi. Ka chaw rin chu black coffee hi ka in ṭhin a. Tua bangin ah coffee hai no khat khawng ka dawn zel hi. Tichuan ka sam zawng zawng a tla vek a. Ka sam khempeuh pulmang khin in ah. Te tak te heti tiat te hi ka sam hi a awm a. Themcik a bawk ciuciau bek ciat lai hi ka sam luzang ah. Tichuan ka dam lohna chu tlem chuan ka rawn ṭhat chhuak ta a. Tua ciangin ah ka natna pen tawmtawm in hong hoih to deuh in ah. Nimahsela ka taksa hi ka ke ler aṭang hian ka lu thlengin a la na a. Tua ahih hangin ah hih ka khemuk panin ka lu a zang sip dong nat citak na lai hi. Sia Michael a Lalpa hman a Rangoon ah rawngbawlin a lo kal tih kha ka hria a. Sia Michael Topa mi zat Zangkong ah hong pai hi, gospel hong pai hi cih aw ka za hi. Aw Lalpan ka hnenah hian rawn kaltir ve sela ka duh em tiin ka ṭawngṭai a. Aw Topan kei kiangah hong puak leh hong paisak leh cih nakpi tak lunggulh in thu ka ngen hi. Tichuan a rawn kal ta a. Tua khit ciangin ah hong pai in ah. Tlangval pakhat hian a rawn zui a. Tangval khat in hong zui in. Chu mi a hnung zuitu chu amah hnung lama ṭawngṭaisaktu a ni. Tua a nungzui pa pen ama nung lamah thungetna tawh panpih den khat ahi hi. Tichuan kan veng lamah nasa takin rawng a bawl a. Tua ciangin ah ko kiang lamah nakpi takin ah Pasian thu hong gen in ah. Tichuan baptisma chanchin thu chu ka zawt ta a. Tua ciangin ah kituiphumna thu nakpi takin ka tel dot hi. E, Pi Sang, kei chu thil ṭha a nih chuan, thil ṭha leh thudik a nih chuan, vawi 10 pawh chang ila pawi ka ti hlei nem, a ti ta a. Tua bang ahih leh Pi Sang aw, na hoih ahih nak leh 10 vei tuiphum kik ding zong ken phamawh ka sa kei hi hong ci hi. Tichuan zanah chuanin dilah kan kal a, a baptisma chang tura kan han kal tui a ka zuang thla chu. Tua ciangin ah luikhuk lam zuak in ah tuiphum dingin ah kibaptaih dingin ah tua luikhuk lamah diang suk in ah tuak suk in ah ka om hi. Chumi zan chuan mi tam takin baptisma ka hnung lamah an rawn zuang thla an chang ta a ni. Tua khit ciangin ah ka nuai ah tuiphum ding honkhat in ah hong nungzui uh hi. Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Topa min phat om ta hen. Hallelujah. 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 Chuta ṭang chuan vawiin thlengin ka sikser kha a chhuak ngai tawh lo va, ka dam ta zel a ni. Tua khit nungah kipan tuni dongin ah ka khuasikpi pen hong suak kik nawn lo, damsiatna ka ngah hi. Tichuan Sia Michael-a chuan rawngbawlna nei zel a. Tua ciang Sia Michael in ah Pasian nasepna rawngbawlna nei zo tel in ah. Damlo tam tak, natna chi tin reng tam ten ringlo mite pawhin an rawn pan ta a. Damlo mi tampi tak dam in ah, thu um lo mite nangawn in hong zuan in ah. A ṭawngṭaina aṭanga tihdam pawh tam takin an hmu a. A thungetna pan damna ngah tampi tak zong om uh hi. Thil pakhat mak em em ka sawi duh chu. Thu khat a lamdang mahmah kong gen nop om hi. Ringlo mi vai naupang kha a lo kal a. Thu um lo mi Kala naupang khat hong pai in. A biangah khan a lehlam lamin a pan so luai mai a. A veilam biang le a taklam biangah meimik in a lo a so nei nai a naiphual honkhat om hi. Han en mai chuan a tenawm em em a, khawih chi mai pawh ni lo. Hi cin i et bekin zong lawn ci le khoih ci zong hi lo in ah kihhuai mahmah hi. Chumi chu ten miah lovin a kutin an khawih ta a. Tua pen kihet lo in ah Sia Michael a khut tawh mai in, a khut tawh pham in. Dam turin an ṭawngṭai ta a. Dam dingin a thungetsak in. Kei chuan ka ring ngam reng reng lo mai. Ken bel kei le um zo het lo hi. Nimahselangin, a ṭawngṭai ni chuan tlemin a rawn hil ta a. Tua ahih hangin ah a thungetsak ni tawmkhat hong hul zaw deuh in. A ni hnih ni ah chuan a aiin a rawn dam leh deuh a. A ni nih na tawmkhat hong dam to zel in ah. A ni thum ni ah chuan Lalpa Isua hmingin a dam ta vek a ni. A ni thum ni na Jesu min tawh dam siang hi. Hallelujah. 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 Amen. Lalpan ropuina chang rawh se. Topa min phat tang ta hen. Tichuan Sia Michael-a Pathian mi hman mi leh thlarau mi hruaitu in nei hi Nashville kohhrante in vannei a ni. Tua ahih manin ah hih bang Sia Michael, Pasian mizat makai senior pastor na neih pen hampha hi uh teh. Tichuan kan Kawlram mithiam Sia Suan Khup a te. Tua ciangin ah i Kawlgam pilna nei Sia Suan Khup te. Sia Lampi te. Sia Lampi te. Pa Thang a te. Ya, Pa Thang te. Sia Suan te. Ya, Sia Suan te. Kan local chairman leh Sia Sang te te. Ei local chairman te le ya Sia Sang te. In zavai a hruaitu ṭha in nei vangin Lalpa hnenah lawmthu tam takin sawi ang che u. Na vek un ah makai hoih nei manin ah Topa tungah na vekpi lungdam ko un. Hetianga hruaitu mi rinawm. Hih banga makai mi kician, mi muanhuai. Lalpa duh mi. Topa a it mi. Member te hmangaihtu te. Member te a it mi. Lalpan a pek che u hi in vannei a ni. Topa hong piak pen hampha mahmah hi uh teh. Kan ram aṭangin mithiam leh mi fel ṭha ṭha an lo kal a, he laiah in lo nei hmiah hmiah, beramte enkawl tura hetianga Lalpan a pe che u hi in vannei tak tak a ni. I gamah mipil misiam i neih sunsunte hong pai in ah, hih takah tuucing ding hih bang misiam na nei uh pen hampha mahmah hi uh teh. Thu tlem, kan rawngbawlna, LAD te, Ladies Auxiliary Department kha, tuna Pentecost LAD Ministry kan an tih tak PLM te rawngbawlna tlemte sawi ka duh a. LAD makai hihna tawh Pasian nasepnate tangthu tawmkhat hong sut nuam ing. Tichuan, 1974 aṭangin kan din a. 1974 kum panin ah LAD cih ka din uh, ka phut uh hi. Mahse, khawvel pumpui hriatpuina kan la ni lo. Ahi hangin ah tua hun lai-in ah leitung bup theihpihna kihi nai lo hi. 1976 aṭang khan. 1976 kum panin ah. America ram aṭangin khawvel pumpuia kan LAD president a lo kal a. America gam panin ah, leitung bup huap in ah LAD makai president hong pai in ah. A hming chu Vera Kinsey a ni. A min pen Vera Kinsey ahi hi. Chutichuan, ani chuanin, LAD ding turin, min nemnghet a. Tua ciangin ah LAD kiphut dingin ci-in ah aman kipsakna hong bawl hi. Chutah chuan, a hma lai pawhin kan din tirh aṭangin thawhlawmte chu kan pe vek tho va. A tua ma-in ah, ka din cil in ah ko zong, piakkhiatna sumpite zong ka na khia ngei uh hi. Chumi hnuah chuan 1976 aṭang chuan khawvel pumpui hriatpuinain LAD kan lo ding ta a. Tua khit ciang 1976 kum panin ah leitung bup theihpihna tawh LAD na ding ta ung department. 1977 a khawmpui hmasa ber, Tahan bul lawk, Tahan aṭanga mel 3 Miauhlah kan nei a. Tua khit ciang ah 1977 kum ciang ah Tahan pam Miauhlah khua LAD khawmpi ka nei uh hi. Chutih lai chuan Tua hun laitakin Nausen pawm tein ka kal a. Nausen te ka pawm a. Tua hun laitakin ah tangek nakpi takin ah ka kem lai hi. UPC te kan la rethei zia chu hetianga motor te chu kan hmu phak lo. Thirsakawr nei pawh an la awm lo. Kan tua hun laitak UPC te i gentheih dan, siksakol setbing nangawn zong kimu ban zo nai lo lai hi. Tichuan thlawhna chungah thlawhnain ka kal a, direct flight kha cheng 150 nia chutih lai chuan. Tua hun laitakin ah vanleng ka zui a, tua laitak vanleng sa pen 150 hi. Tichuan thlawhna chhungah chuan Presbyterian Kohhran upa fapa nen kan inhmu a. Tua laitakin ah vanleng sungah Presbyterian upa pa tawh ka kimu a. A nu leh pa kha sipai hmun chhung aṭang kan lo hmelhriat te an ni a. A nu le pa pen bel galkap sung panin ah ka meltheih ngei te na hi hi. Chumi chuan, e ka pi, nau i paw si a, lehlamah suaichin i khai a, lehlamah bag i khai bawk si a, i hnawk lutuk, kan motor-ah chuang ve rawh min ti a. Tua pa in ah, aw, ka pi aw, nang pen naungek tangek lah pom si na hi mai in ah, na van tawh gim lua mahmah teh ci-in ah ka mawtaw uah tuangin ong ci hi. Kei pawh chuan awlsam takin, aw le ka kal ve dawn nia ka ti a. Aw, kei zong baih takin ah, tua hi leh kei zong pai ning e, ong zui ning e ka ci hi. Tichuan Kali airport chu kan han tum ta a. Tua ciangin ah Kali vanleng kuan ka tu uh hi. Tichuan an kohhran motor chuan a rawn hmuak ta a. Tua ciangin ah a pawlpi mawtaw in ah ong dawn tua in ah. E, ka pi kal ang le, a ti a, kan kal ta a. Tua leh pi aw, pai ta ni ong ci-in ah ka pai uh hi. A chhung kan han lut chho ta a. A sung ka lut tak uh ciangin. A mi pakhat hi tunge a nih tih ka hre tawh lo. E, mi khat pen kua hiam cih ka tel nawn kei. Nang eng kohhran nge i nih min rawn ti a, min rawn zawt ta a. Nang kua pawlpi na hiam ci-in ah ong dong in ah. UPC kohhran ka ni a, heta hmeichhe khawmpui turin ka lo kal a ni ka ti a. UPC pawlpi ka hi a, numei khawmpi lian sim ding a ong pai hing ka ci hi. Kan kohhran i nih loh chuan i chuang thei lo, chhuk leh rawh, kan phur thei lo che min ti a. E, ko pawlpi na hi kei leh tuang thei kei ni teh, tuak khia kik in hong ci hi. Tichuan min chhuktir leh ta a. Tua ciangin ah hong tuaksak kik in ah. Hallelujah! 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 Amen. Lalpan ropuina chang rawh se. Topa thupina tang ta hen. Tichuan ka chhuk chu ka rilru a nuam lo em em mai a. Tua ciangin ah ka tuak kik pen ka lungsim pen nuam het lo in ah. Tahan khua hi ka khua, ka pianna hmun leh ram a nih loh vangin a chanchin leh khaw awmdan pawh ka hre ve ngai lo a. Tahan pen bel ka lamkiatna, ka sulkiatna hi lo man ah khua le tui omdan zong ka tel kei a. Ka zin a rei lo te pasal ka nei a. Ka khualzinna sawt lo pasal a nei ka hi a. Ka pasal hnenah Rangoon-ah ka kal leh si a. E, ka pasal kiangah Zangkong ka pai kik a. Tahan hi eng ang nge ni tih, engtia kal tur nge tih pawh ka hre vak lo a ni. Tahan pen koici pai ding cih zong ka tel tum mel kei hi. Tichuan ka kalpui pa chu a rilru a nuam lo em em mai a. Tua ciangin ah ka paipih pa pen a lungsim nuam het lo in ah. Tichuan, e ka pi, mi hle rawn hawh langin kan in hma rawn tum la, chaw i ei ang a puar takin i kal duhna ka kaltir dawn che ni tiin min thlamuan ta a. Aw, tua hi leh pi aw, sakol leng sap inla, hong pai pai la, ka inn mai uah hong kum inla, ken hong kha ding hi, hong ci hi. Tichuan min hle ka hawh a, an inah chuan ka lut a. Tua ciangin ah sakol sap in ah, sakol leng sap in ah, a inn uah ka kum a. Chaw te ka ei hnuah. An ka nek khit ciang. Pu Paula te inah min hruai lut ta a. Pu Paul te inah hong tonpih in ah. Tichuan chumi ṭum chuan inkhawmpuina kan nei ta a. E, tua bangin ah khawmpi ka nei to ta uh a. Rorelna kan nei a. E, vaihawmna nei to in ah. Kawl kara missionary tir chhuak turin LAD te kan lo inbuatsaih ta a ni. Kawlte lakah missionary a khah dingin ah LAD nupite kipatna nei ta hi ung. Hallelujah. Amen. Amen. Tichuan Siapa Nanga a hmasa berin kan evangelist ni turin Siapa Nanga, Sia M. Gokhon Nanga kha kan hei, Sia Kam, Sia Khen Lian te a pa kha kan la ta a. Tua ciangin ah a masa penpen dingin ah Sia Gokhon Nang evangelist i kuan khia dingin ah nupi min tawh ka cial masa pen uh hi. Chutih lai chuan kohhran kan la tlem em em a. Tua hun laitakin ah pawlpi kitawm mahmah, kitagah mahmah lai hi. Kan lawm bawm khawn hian thla 6 danah kan khawn a. Lawm bawm, lungdam bawm ka khawn uh ciang kha 6 a khat vei ka dong uh hi. Ṭhenkhat chuan cheng 2 te an thawh a. Pawlkhat in pek 2 khia in ah. Cheng 7 ten thawh a. Pek 7 khawng khia in ah. Cheng 30 ten thawh a. 30 khawng zong khia in ah. Mahse khang zawng zawng tling khawm khanin missionary kan tir chhuak a ni. Ahi hang tua khempeuh hong kigawm khawm tawh missionary ka khah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tichuan kan chutih lai chuan, tengka tata Sia Vung Khawkin, enge a ziahru ka hre tawh lo. Kan kohhrana rawn lut kha, khitah Tidim rama rawngbawl turin, LAD te chuan cheng 300 pein kan tir chhuak leh ta a. Tua hun laitak ah Sia Vung Khawkin a kici pawlpi hong lut thak hi in ah, tua pen Tedim gamah khuavak puak dingin ah Sia Vung pen LAD min tawh ka sawlkhia kik uh hi. Chuvang chuan Tidim rama chanchin ṭha famkim a lo lang, a lo tla darh ta a. Tua ciangin ah Tedim gamah Pasian thuman thutak hong kia in ah. Pathianin mal a sawm a. Pasian in thupha pia in. Vawiinah hian Kawlram pumpuiah district a tam ber pahnihna a ni. Tu in ah Pasian thupha pia in ah Kawlgam pumpi ah Tedim district pen a tam pen nihna cing ta hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vawiin ni hian nangmahni hi a in dang chhawng leh te in ni. Tua khit ciang no pen tua mun pan a inn tuat khia kik te na hi uh hi. Lalpa'n lei Kanaan ramah a ko chhuak che u a. Topa in ah hih lei Kanaan gam pan hong samkhia in. Vawiin hian a nawmna leh a ropuina hi chhuang suh u. Tua in ah a nopna le a thupitnate kiselpih kei un. In awmna nuam em emin ram changkang mah sela. Na omna nuam mahmah in ah gam khangto mahmah hi hangin. Lal Isua hming chauh chhuang zel rawh u. Topa min bek mah liansak pen te uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Mizo hla siamtu chuan. Mizo la in ah. Ka Lalpa hi a mawi ber e, hling lukhum in phuar vel mah se. Ka Topa pen etlawm pi, ling lukhum khu in ah. Nakpi takin a gimbawl kipia mah ta leh. Kan Lal Isua lo hi chu a mawi ngai lo. Hei, Topa Jesu lo bang a mel mawi dang om lo hi. Kan Lal Isua lo hi chu fak tur kan hre lo. Jesu lo bang eiten pahtawi ding phat ding nei kei hi. Chuvangin kei chu ka inchhuang ṭhin asin. Tua ahih manin kei bek ka kisa thei hi. Ka hausakna te, ka ropuina te, ka thiamna te chhuan tur ka nei lo. Ka hauhnate, ka thupitnate, ka pilnate suan ding zong ka nei kei a. Mahse, in nu ka ni tih hre rawh u, ka hmangaih che u a ni. Tua ahih hangin ah kha lamah na nu ka hi uh cih pen hong thei la, kong it hi. Kan fa hmasa te uh ni. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kan fa hmasa te uh ni hi. Na ta hmasate ka hi uh a, na nu zong ka hi uh a. Vawiinah chu chu he lai hmunah, Burma ram aṭangin American-ah Lalpan chanchin ṭha famkim puang darh turin a duh che u a, a ko che u a ni, in in dang a ni. Tua ahih manin ah Kawlgam panin ah USA gamah Pasian thuman thutak thukhungte genkhia ding le tangko khia dingin Topa'n deih manin ah hong puak hi. Amen. Halleluiah. Aw, chuta ṭang chuan hei kan rawngbawltu ṭha tak tak leh rinawm tak tak, pension tawh te, Sia Dawnga te, Sia Nangpeka te pawh, Sia Mangkhupa te, rawngbawltu ṭha ṭha kan rawn chher chhuak ta zel a. Tua mun panin ah hih lai-ah Sia pension khinte, Sia Hau Thangte, Sia Nangpekte, Sia Dawngte, mi thupipi Topa'n hong puak in ah. Pathianin mi ṭha leh mi rinawm chu a rawn thlang chhuak zel a, min pe zel a ni. Topa'n ah mi hoih le mi muanhuaite thupha pia in ah hong puak zel hi. Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Topa min thatin ta hen. Halleluiah. Vawiinah a tam deuh viau mai, min lo ngaidam ula. Ka sawi lo thei lo a, hetah hian a khat ve a. Tuni in ah tam pian in ah themcik khat hong theisiam un. Kan thupui kha eng nge ni? He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian lawmzawng, a ṭha leh lawmtlak leh ṭhat famkim chu in rilru a fiah theih nan, in rilru a thar a lo awmin, lo danglam zawk tawh rawh u. Amen. Hih leitung danin om kei unla, thumanna le cihtakna tawh om unla, Pasian deihnate bang hi a, bang hite in ah Topa lungkimsak hiam cih kan zaw un. Keini Pentecost kohhrante hi. Ei Pentecost i innkuante in. Khawvel dan ang hian kan awm thei lo. Leitung mite dan bang ki-om thei lo a. Khawvel dan anga kan awm chuan. Leitung dan bang i om ciangin. Lal Isuan ama hnen aṭang min paih chhuak dawn si a. Topa'n ama kiang pan hong paikhia ding ahih manin. Nimahsela vawiinah Pathian dan leh Pathian duh dana kan awm chuan. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian deih dan le Pasian ziau a i om ciangin. A fa ni tur leh mo ni turin englai pawhin min hual reng a ni. A ta gil ding le a mo dingin ah bang hun bang hun in ah a baihsan amah pen om den hi. Aw ṭhalaite u. Aw khangnote aw. In mawi lai leh in ṭhat lai. Lehkha thiamna Lalpa'n a pek che u, Lalpa rawngbawlna'n hmang ang che u. Na melhoihna le na hatnate, na pilnate, na laisiamnate Topa nasepna dingin na zang ta un. Amen. Halleluiah. Amen. Vawiinah hian kan thu lamah kan lut tawng a. Tuni-in ah i thupi lamah i lut ta ding hi. Chanchin Ṭha Marka bung 14 chang 3 aṭanga chang 9 kha chhiar ka duh a. Lungdamna Marku a lian 14 panin ah tang 3 panin ah tang 9 zo sim ka ut hi. Chu chu min han chhiar nghal la ṭha. Ken hong sim ning ei. Marku a lian 14 a neu 3 panin ah 9 zo hi. Bethany khua-ah miphak ahi ngei Simon inn-ah Jesu in an a nek laitakin numei khat in a manpha mahmah nard paknamtui citak suangngo thawl dimin a om khat hong tawi a, suangngo thawl sukhamin Jesu lu tungah a paknamtui a sungsuk hi. Tua lai-ah om mi pawlkhat a hehsuak a, bang hangin hih paknamtui mawk beisak ahi hiam? Kizuak le ngun pek 300 val kikhawng ding a, a sum mizawngte tungah kipia thei ding hi, ci-in nakpitakin tua numei a mawhsak uh hi. Ahi zongin Jesu in, bangmah cihse kei un. Bang hangin nawngkaisak na hi uh hiam? Amah in a kilawm a hoihin kei tungah hong gamta hi. Mizawngte ahih leh note tawh omkhawm tawntung ding a, na huh nop hun peuhpeuh un na huh thei ding uh hi. Ahi zongin kei pen note tawh kong omkhawm tawntung kei ding hi. Amah in ka luang a kivui nadingin paknamtui a hong man uh khol hi a, a hih theih zahzah ciang a hih khinta ahi hi. Hih thu limtakin phawk un. Lungdamna thu a kihilhna leitung mun khempeuh ah hih thu kiphawkin kei tungah hong sepnate kigengen ding hi, a ci hi. Amen. Lalpan kan Bible chang thianghlim chhiar chu kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Topa in Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Vawiinah hian he hmeichhe chanchin hi sawi châkna thinlung Lalpan min rawn neihtir a. Tuni-in ah hih tangthu pen gennopna lungsim kha in ah hong phut hi. Chu chu engvang nge tih chuan, Tua in bang thu hiam cih leh, Lalpan a theih tawk, Lalpa tan a theih tawk tih kha a duh tlat avangin, Topa adingin ah a sep theih tawk tantan sem nuam ahih manin, a neih zawng zawng sengin Lalpa tan, Lalpa hriak thihnain a hmang a ni. A neih khempeuh Topa sathau nilh nadin zang hi. He hmeichhe chanchin hi kan han chhui chuan, Hih nu tangthu i kan ciangin, a chanchin a mawi hnai vak lo va. A tangthu ahih leh namtui lo lo va. Mathaia leh Marka chuan, Mate le Marku in, hmeichhia tiin an sawi a. Numei ci-in gen a. Doctor Luka erawh chuan, Doctor Luka in ahih leh, hmeichhe sual a ti a. Numei gina lo na ci a. Johan erawh chuan, Johan in ahih leh, Lazara farnu Mari tiin a sawi a ni. Lazarus sanggamnu Mary ci-in na gen hi. Engpawh ni se, he hmeichhia hi an sawi danin hmeichhe ṭha vak chu a ni lo vang. Ahi bangbang ahi zongin ah hih numei pen a gen dan numei hoih lua khat pen hi kha lo, hi lo kha ding hi. Mahse, Lalpan a hmangaih em em tih kan hmu a. Ahi hangin ah Topa'n it mahmah cih i mu a. Chu mi avang chuan he hmeichhia nu pawh hian sual mah se, Tua ahih manin ah hih numei pen mawh in ah gina kei mah ta leh, Lalpa pana, Lalpa pana, Topa zuan in ah, a thil, a theih ang tawka Lalpa tana tihsak kha a duh tlat mai ni. A hih theih tantan in ah Topa adingin ah na hoih sep ding pen hanciam hi. Tichuan heng hun lai hian, Tua ahih manin ah hih lai mun ah, pawisa a to ve em em a. Tua hun laitak ah sum in man nei mahmah in ah, mi pakhatin an ni khat tha hi duli vel a ni. Mi khat in ah an ni tha uh pen hamu khawng bek hi. Tichuan he hi han chhut chuan duli 300 chuang man hi a chhut a ni a. Tua ahih leh hih a man pen bek i sut ciangin ah hamu 300 val man hi a. Johana ziakah chuan, Johan lai-atna ah, he hriak rimtui hi, hih sathau namtui pen, buk chanve a ni tiin a sawi. Tawilang hi ci-in na gen hi. Tichuan engpawh ni se, he hi man tam tak a ni tih chu kan hmu a. Tua ahih leh bangbang zongin ah hih sathau pen man tam mahmah le manpha mahmah cih pen i tel hi. Ni khat ni chu Lal Isua phar Simon an chawi a 20 khan. Ni khat ni pen Topa Jesu pha Simon Peter kiangah hong pai in ah. He hmeichhe nu hian a hre ve kar mai a. Hih numeinu in ah thei giugiau in ah. Mahse neitupa khan, aw, rawn ei ve rawh Mari, Lal Isua pawh chawi a ka sawm a, rawn ei ve ta che a ti lo. Tua hi leh inn neipa in ah hong ne in, Topa Jesu an ne in ah ka sam hi ci-in ah amah pen sam het lo hi. Nimahse Lal Isua kha a rin tlat avangin. Ahi hangin ah Topa Jesu a upna hangin. Khawiah nge awm a, khawiah nge kal tih kha. Koi lai-ah om a, koi lai mun zuan hiam cih pen aman kan tawntung hi. A zawng tlat a ni. Aman zong ngiat hi. Tichuan 10 zingah chuan tel ve lo mah se. Tua a kisamkhawmte lakah a pha lo hangin. Aw, Lal Isua khawiah nge awm tih kha a hre tlat a ni. Aw, Topa Jesu koi-ah om hiam cih pen aman tel gige hi. Vawiin hian Lal Isua khawiah nge awm? Aw, tu-in ah Jesu koi-ah om hiam? Kan zingah awm asin. Ei tawh omkhawm hi. Nangma hnenah pawh awm asin. Nang kiangah zong om hi. Aw, nangma hnenah pawh awm asin. Nang kiangah zong om hi. Aw, nangma hnenah pawh awm asin. Nang kiangah zong om hi. Aw, ka hnenah pawh awm asin. Kei kiangah zong om hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. He hmeichhia in a sual pawh kha hre ve reng a. He numeinu zong a gitlohna pen aman zong phawk gingen hi. Lal Isuan a ngaidam thei tih pawh hria. Topa in hong maisak zo hi cih zong aman thei hi. A natna zawng zawng leh phurrit pawh kha tidamin, a tidam theihna chhawk thei tih hria. A van gik khempeuh dawn thei, a natna khempeuh damsak thei cih pen tel hi. Tichuan sawm loh chuan chu inah chuan a va lut ve ta a. Tua a kisapkhawmna amah zong a kisap lo hangin ah va lut mai in. Vawiinah hian in khatah kohhran in pawh ni se, pawnah pawh ni se. Tuni-in ah i pawlpi sungah zong ah, pawlpi lam pan ahi zongin ah. Sawm loh chuan tumah kan kal ngam lo vang. A kisapna i ngah kei leh kuamah a kipai ngam lo hi. Nimahse he hmeichhe nu hi chuan huaisen takin a kal ve ta mai a ni. Tua hi hangin i numeinu hangsan takin a va pai in ah. Tichuan Lal Isua a pan ta a. Jesu omna lam va zuan in ah. Aw, Lal Isua bulah chuan ṭap chungin a va ding ta a. Aw, Jesu aw ci-in ah kap kawmin a khe phungah va ding in ah. A hriak bur rimtui chu a tikeh a. A sathau um pen va sukham in. Lal Isua chungah chuan a leih thla ta a. Topa Jesu luzangah sungsuk in. Tichuan a ṭap zawih zawih a, thinlung inchhirin Lalpa hmaah a ṭap a. Tua ciangin a khitui naptui tawh lungsim tamkhamin kisikin hong kap a. Chu a ṭap a mittui far chuan a kete a tihuh a. Tua a mittui luangin a khetui, a khe khempeuh kawt suksak a. Chu pawh chu a sam chuan a hruksak leh ta a. Tuate nangah a sam tawh nulhulsak lai hi. Tichuan a zirtirten lung ni ta lo va. Tua ciangin a nungzuite a lung uh kim loin. A han en mai khan, khami Lal Isua chunga kha hriak rimtui duli 300 chuanga kha lei baw mai mai lo va, hralh a man tam taka pawisa hmu kha an duh a. Tua numei in ah, tua sathau namtui 300 man pen bang hang sukham in ah, Jesu khe ah, Jesu luzangah sung hiam, zuak le tampi tak a man hi lo hiam ci-in ah lungkim lo uh hi. Amen. A man tam tih an hre si a. A man tamna zong thei si uh in ah. Khatia Lal Isuan lei mai mai kha an ui a ni. Tua bang dan a ahih pen pammaihsa uh hi. Nimahse Lal Isua chuan. Ahi hangin Topa Jesu in. Engmah ti suh u. Bangmah ci kei un. Ka chungah thil ṭha ti a ni. Amah in kei tungah na hoih a sem hi. Phum turin min buatsaih a ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Vawiin hian Lalpa tan enge kan pek? Lalpa tan enge kan tih theih? Eite in zong tuni-in ah Topa adingin bang hiam aw i sep thei? Halleluiah. I sep thei zah a sem ding hi hang. I tih theih tawk kha Lalpan a duh a ni. Na hih theih zahzah Topa in deih hi. Vawiin hian kan theih tawk hi Lalpan min phut a ni. Na hih theih tantan Topa in hong kal hi. Tichuan engmah ti suh u, a theih tawk a ti a ni e, a ti ta. Tua hi leh amah pen bangmah ci kei un, a hih theih tantan kei tungah a pha a bawl khin hi ci. Lal Isua a chungah thinrim an phal lo. Topa Jesu amau hen a phal lo. A thla kha hauh tlat. Amah i a khavang pen aman zong nan gum tinten hi. Engvang e ti chuan a thinlung zawng zawng hretu a nih avangin a hmangaih a ni. Tua bang hang hiam cih leh a lungsim khempeuh a thei pah ahih manin ah Topa Jesu in it ngiat hi. Sual nei chungin Lalpa pan a. Mawhna tawh Topa Jesu zuan in. Lalpa tan a theih tawk zawng zawng kha ti turin a inbuatsaih a ti bawk a ni. Topa adingin a sep theih khempeuh sem dingin khensat a, sem takpi mah hi. Halleluiah. Amen. Vawiin hian kan theih tawk Lalpan min duh ṭheuh a ni. Tuni-in ah i hih theih tawk, i hih theih tantan sem dingin Topa in deih hi. Halleluiah. Amen. Vawiin hian thu kan sawi thei lo pawhin. Tuni-in ah Pasian thu i gen thei lian lo hangin. Kan ṭawngṭai theih chuan Lalpan min duh a. I thu i nget theihna hi Topa deih. Ṭawngṭai rawngbawl turin Lalpan min duh a. Thungetna tawh pan la ding Topa in deih hi. Chumi kan tih thei lo pawhin, kan tih hman lo pawhin. Antan thunget i sem a, i sem thei, i sem man kei zongin. Lalpa tan a kan pek chhuah theih pawhin. Topa adingin ei kalsuan thei kei phial zongin. Lalpa tan pe chhuak turin min duh a. Topa adingin a pia khia dingin Topa in deih in. A thu hre tur tein min duh a. A thuksim thei dingin zong hong deih hi. Amen. Amen. Halleluiah. Kan hnathawhna pawh kan thawhpuite kha chanchin ṭha famkim kan hrilh thei a ni. I nasepna i seppih lawm le gualte Topa Chanchin Ṭha famkim hril tur cheu-in, aw, kan fanu kan fapa cheu vawiin hian a thlang cheu a ni. Tua gupna buching pen a gen dingin tanu tapate Topa in note hong teel hi. Aw, LAD nute u. Halleluiah, tuni-in ah mi siangthote aw. I chaw chhum lai pawh khan i ṭawngṭai thei asin. Hen an huan laitak no zong thu na ngen thei hi. I buhfai no thlak pawh kha Lalpa tan han pe teh. Hen na khut pham na buhtang pham laitak zong Topa adingin pia in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Aw, ṭawngṭaina nen chawte han chhum la. He, thungen kawmin an huan le teh. A tui bik asin. Hong lim deuh ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kan theih tawk hi Lalpan ti turin min duh a ni. I sep theih tawkah i sep khiat pen Topa deihna lian ahi hi. Kan kalna apiangah thuhretu rinawmte ni turin Lalpan min duh a ni. I paina khempeuh ama thu thei, a thusim thei ding Topan deih hi. Aw, tlangvalte u, nulate u. Aw, tangvalte aw, nungakte aw. I tlangval lai-in i siamtu hre reng rawh ti a ni kha thufinga. Na tangval lai, na nungak lai, na hat lai in ah nang hong bawlpa phawk tawntung in. Keini mihringte pawh hi. He, ei nupite in. Dawra kan va kalte. He, sumbuk khawngah i pai ciang. Anhnah lei turte, sa lei turte. He, ante le theipuamte, sate lei ding i pai ciangin. Thuamhnaw lei turte te kan kal pawhin. He, sumbuk ah vante lei ding i pai ciangin. A ṭha ṭha le mawi mawi hi kan duh a, kan thlang ṭhin a ni lawm. A hoihhoih le a kilawm le a mantham le a manphate i teel hi. Vawiin hian i vanglai hun kha Lalpan a duh a ni. Tua ahih manin na thahat lai Topan deih hi. Khangno na tuai lai Topan deih hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Aw, vawiin hian Lalpan kan theih tawk a duh a ni. Aw, tuni-in ah Topa i sep theih tantan Topan hong kal hi. Aw, LAD te u. Aw, LAD nupite aw. Kan theih tawk tlemte ni mah se. I sep theih a tam het lo, a tawm bek ahi hangin. Kan theih ang tawk thawk turin Lalpan min duh a ni. I sep theih sunsun sem ding Topan deih hi. I ṭawngṭaina pawh kha Lalpan a mamawh a ni. He, thungetna zong Topan kisamsa hi. Rawngbawltute tan ṭawngṭai rawh. He, na tunu ta dingin ah thungen in. I pasal tan ṭawngṭai rawh. Na pasal a dingin thungen in. I fanu i fapa tan ṭawngṭai rawh. Na tanu na tapate dingin thungen in. Kohhran unaute tan ṭawngṭai rawh. Pawlpite le sanggamte dingin thungen in. Ram tina mi kan rin ang unaute tan ṭawngṭai rawh. Gam khempeuh upna kibatpite a ding zong thungetsak in. Lalpan i ṭawngṭaina pawh a mamawh a ni. Topa na thungetna zong kisamsa hi. Chuvangin vawiin ni ah hian. Tua ahih manin tuni-in. Kan theih tawk hi inang lo mah se. I sep theih kikim het kei mah ta leh. Lalpan kan theih tawk ṭheuh hi thawk turin min duh a ni. I sep theih tawk mah sem ding Topan hong deih hi. Lalpa lo kal leh hma hian. Topa hong pai kik ma-in. Lalpa tan rinawm takin. Topa adingin a muanhuai takin. Kan theih tawkin i thawk ṭheuh ang u. I sep theih tawk sem dingin ah hanciam tek ni. Amen. Lalpan a thu malsawm rawh se. Topa in i thugente thupha hong piaksak ta hen.